Helo pawb a croeso nôl i'r tutorial Scratch o Technocamps. Enw fi ydi Dan a byddai'n mynd trwyddo y blociau symudiad gyda chi yn y fideo heddiw. Nawr, mae 2 fideo yn dod allan heddiw. Y fideo gyntaf, rydyn ni'n mynd i edrych ar y 9 bloc gyntaf, y blociau haws o fewn y categori symudiad. Ac yn y ail fideo, byddwn ni'n mynd trwyddo y 9 bloc nesaf, y blociau fwy cymhleth o fewn y categori symudiad. Felly, i ddechrau, rydyn ni wedi llwytho Scratch ar y sgrin, a dwi wedi rhoi y cefnlen fel y graff yma. Oherwydd mae'r graff yma yn dangos y lleoliadau ar y sgrin Scratch. Felly, chi'n gallu gweld mae X yn mynd ar draws y sgrin, a mae Y yn mynd lan a lawr y sgrin. Mae X yn mynd o -240, draw fan hyn ar chwith, i positif 240, draw fan hyn ar y dde. A mae Y yn yr un modd yn mynd o positif 180 lan y top, i negatif 180 lawr y gwaelod. Ac felly, ni'n gallu newid y rhifau yma gyda y 2 bloc fan hyn, y 2 opsiwn fan hyn, okay? Y X ac y Y. So fi'n gallu dweud wrth Scratch i mynd i 100 X a falle 100 Y. A chi'n gweld mae'n symud lan i 100 ar y graff yma. Yn yr un modd, fi'n gallu dweud wrth ei mynd i -100 X. Dyna ni, 100 Y, -100 X, a -100 Y. A mae'n nawr lawr fan hyn, ar -100, -100. Felly, dyna sut ni'n newid y cyfrestynnau yn Scratch. Ac felly, chi'n gallu gweld, yn y chanol y sgrin, mae y 0, 0. So, os ni'n newid y cyfrestynnau i 0, 0, bydd Scratch yn mynd nôl i canol y sgrin. OK, so dyma yr opsiynau am newid lleoliad Scratch ar y sgrin. Nawr, os dwi'n dweud wrth Scratch i symud 10 cam, chi'n gallu dychmygu bydd Scratch yn symud 10 cam. So, gadewch chi'n clicio'r fflag werth. A dyna ni, mae Scratch wedi symud 10 cam ar draws y sgrin. So, mae wedi mynd i X 10. Nawr, os fi'n gosod hyn i 50 cam ar draws y sgrin, bydd Scratch yn symud nawr i X 60. Felly, mae Scratch ddim yn mynd nôl i 0, 0 pob tro. Os ni'n parhau i clicio'r fflag werth, byddai'n parhau i symud 50 cam ychwanegol ar draws y sgrin. Bydde fe ddim yn mynd nôl i'r ganol. OK. Felly, mae'n syniad da i gosod y 0, 0 yma yn y cod. Os ni eisiau i'r cath dechrau yng nghanol y sgrin, wedyn dylen ni codio yna gyda'r blociau. A bydd ni'n dod ymlaen i sut i wneud yna mewn eiliad. Ond yn gyntaf, ar y funud, mae Scratch ddim ond yn symud ar draws y sgrin. Sut ydyn ni'n symud y cyfeiriad? Mae'n opsiwn fan hyn i newid y cyfeiriad. So fi'n gallu gosod y cyfeiriad i lawr i 180. Okay. 180. A wedyn os fi'n dweud wrth Scratch i symud 50 cam, nawr mae'n symud 50 cam i lawr. Yn yr un modd, os fi'n dweud i mynd i 0 gradd, syth i fyny, bydd Scratch yn symud 50 cam i fyny. OK, so ni'n gallu newid y cyfeiriad fan hyn, ond mae yna bloc troi hefyd. A ni'n gallu dweud wrth Scratch i troi 15 gradd i'r dde, neu troi 15 gradd i'r chwith. A troi clicio yna, mae Scratch yn troi 15 gradd ar y tro, tan mae'n nôl ar 90 gradd. OK, so ni'n gallu dweud wrth Scratch pa ffordd i troi o gwmpas. Ardderchog.
So trwy cyfuno y dau bloc yma, falle troi 180 gradd, so mae Scratch yn gwynebu y ffordd arall, a symud 50 cam, bydd Scratch yn symud nôl 50 cam yn y cyfeiriad yma. Ac eto, nawr mae'n flipo, oherwydd mae'n troi pob tro. So mae'n mynd nôl ymlaen yn y dau lleoliad yma. Hyfryd. Nawr, mae yna blociau troi, mae yna blociau symud, ond hefyd mae yna bloc mynd i. A mae'r bloc mynd i gyda y disglyn yma. Mynd i safle ar hap. Os fi'n dweud i Scratch mynd i safle ar hap, mae'n mynd rhywle ar hap ar y sgrin. Mae ar hap yn y Cymraeg yn meddwl random. Felly ni'n dweud wrth Scratch i mynd i lleoliad random, lleoliad ar hap pob tro. Yn yr un modd, fi'n gallu newid hyn i dweud pwyntydd llygoden, a bydd Scratch yn mynd tuag at y pwyntydd llygoden. Yn anffodus, mae'r pwyntydd llygoden lan ar y fflagwerdd, so bydd Scratch ddim yn symud llawer. Ond os fi'n rhoi y mynd i pwyntydd llygoden yma tu fewn am byth, wedyn bydd Scratch nawr yn dilyn y pwyntydd llygoden ar draws y sgrin. So hyn yn gallu fod yn defnyddiol iawn i rheoli rhyw cymeriad, os chi eisiau cymeriad i dilyn y llygoden chi ar draws y sgrin. Yn yr un modd, a dweud mynd i pwyntydd llygoden, ni'n gallu dweud y cyfesurynau bendant, mynd i X ac Y. So fi'n gallu dweud y Scratch i mynd i 0, 0, a bydd e'n mynd nôl i'r canol. A jyst fel newid y rhifau lawr fan hyn, dyma sut ni'n rhoi y rhifau yma tu fewn y cod. Fi'n gallu dweud o Scratch i mynd i -100 X a -100 Y. A bydd e'n dechrau lawr fan hyn. Nawr, fi'n gallu dweud o Scratch i symud 10 cam, a bydd e'n, gadewch chi'n dweud symud 200 cam falle. A dylai Scratch nawr dechrau fan hyn a symud 200 cam i fan hyn. Gadewch chi ni weld. Dyna ni. Nawr pob tro ni'n gwasgu y fflagwerdd, mae Scratch yn dechrau lawr fan hyn yn lle a symud 200 cam ar draws. Dyna sut ni'n rheoli ble mae cymeriad yn dechrau neu y lleoliad bendant maen nhw'n symud i. OK. Y bloc nesaf te yw y blociau llithro. Mae'r bloc llithro yn dweud wrth Scratch i llithro ar draws y sgrin am un eiliad i ryw safle ar hap. A dyna ni. Mae Scratch yn llithro yn araf. Ond, ydych chi'n gallu gweld beth oedd jyst wedi digwydd? Mae Scratch yn edrych rhai weithiau fel fod yn symud yn rili araf, ac ar weithiau arall mae'n symud yn eitha gyflym. Dyma oherwydd mae'n dibynnu ar y pellter. Mae Scratch wastad mynd i symud pa bynnag pellter i y safle ar hap o fewn un eiliad yn gwmws. Felly mae'n gallu wneud e ar cyflymder wahanol. Os mae'n goffod symud yn bell, mae'n goffod wneud hyn o fewn un eiliad, o un ochr o sgrin i'r ochr arall mewn un eiliad. Ond falle mae'n jyst yn gallu symud fel yna mewn un eiliad. Mae'n dibynnu oherwydd mae'n safle ar hap. Hefyd, fel y bloc mynd i, ni'n gallu dweud o Scratch i mynd i'r pwyntydd llygoden. So ni'n gallu clicio'r fflagwerdd, a mae Scratch yn symud lan i'r pwyntydd llygoden o fewn un eiliad. Unwaith eto, mae'r pwyntydd llygoden fi ar y fflagwerdd nawr, so mae Scratch ddim yn symud llawer. Ond, os fi'n unwaith eto rhoi y llithro yma tu fewn bloc am byth, bydd Scratch yn dilyn y pwyntydd llygoden unwaith pob eiliad. Gweld oherwydd mae'n cymryd eiliad i symud, ond pryd fi'n symud y pwyntydd llygoden, mae Scratch barod yn symud tuag at
y pwyntiau llygoden fi. So mae'n mynd i cymryd eiliad iddo fe dechrau symud. O'n i bai, fi'n symud y pwyntiau llygoden yma non-stop. Wedyn mae Scratch yn bwnsio o gwmpas y sgrin. So bloc defnyddiol arall fanna. Y bloc nesaf yw y llithro un eiliad i rhyw cyfesurin. Unwaith eto. So fi'n gallu mynd nôl i 0,0 a bydd Scratch yn cymryd un eiliad i symud i 0,0. Os fi'n newid i 200, 100 yn lle, ond falle cymryd 5 eiliad i symud y pellter yna, mae Scratch mynd i symud yn really araf am 5 eiliad lan i'r cyfesuren yna. Nawr mae blocau llithro'n defnyddiol iawn i cael y cymeriad i symud yn gyson o gwmpas y sgrin. Ond mae'n y problem. Os mae rhywbeth arall yn digwydd pryd mae'r cymeriad yn llithro, mae'r cymeriad mynd i aros tan mae wedi gorffen llithro i wneud y peth nesaf. Cadw hwnna yn eich meddwl chi, oherwydd mae'n gallu adael at problemau. Ni'n gallu gwneud yr un peth ar bloc llithro gyda y bloc mynd i ac y dolen am byth, neu dolen ailadrodd, Just trwy symud tro ar ôl tro ar ôl tro, ni'n gallu gwneud yr un peth heb defnyddio bloc llithro. Y 2 bloc ola am y fideo gyntaf yma yw y bloc pwyntio i gyfeiriad a'r bloc pwyntio tuag at. So mae pwyntio i gyfeiriad yn neud yr un peth a'r cyfeiriad lawr fan hyn. Os fi'n troi Scratch i 180 gradd, mae'n mynd i pwyntio i 180 gradd. Os fi'n pwyntio fe syth lan, bydd e'n pwyntio syth lan. So, mae'n neud yr un peth ar y bloc yma, ond mae'n neud e yn y cod. So, os ni eisiau gosod hyn fel bod Scratch pob amser mae'r rhaglen yn dechrau yn pwyntio i fyny, wedyn dyma sut i wneud e. Cofio, mae'r Scratch ddim yn cofio beth sydd wedi rhoi lawr fan hyn. Os mae hyn yn newid, pob tro ni'n clicio'r fflag werdd, bydd e ddim yn mynd nôl i 90. Yn yr un modd mae rhain ddim yn mynd nôl i 0. So dyna'r bloc pwyntio i gyfeiriad. Ac y bloc ola am y fideo gyntaf yma yw y pwyntio tuag at pwyntydd llygoden. So fi'n clicio'r fflag werdd, mae Scratch yn pwyntio tuag at y pwyntydd llygoden fi. Unwaith eto, fi'n rhoi fe fewn dolen am byth, bydd Scratch yn dilyn y pwyntydd llygoden fi. Mae hyn yn gallu fod yn defnyddiol iawn am rhyw fath o gêm fel Angry Birds. Os ni eisiau saethu rhywbeth mewn rhyw cyfeiriad, mae Scratch yn dilyn y cyfeiriad fi'n pwyntio. Neu, chi'n gweld bod hyn, unwaith eto, mae yna fwy o opsiynau. Ond, does dim ond un opsiwn. Pam ydy yna te? Wel, mae fwy o opsiynau yn gallu dod lan fan hyn. Ond mae rhaid i ni ychwanegu gorlen newydd. So, os fi'n ychwanegu ystlum mewn i'r rhaglen, fi'n gallu newid hyn i pwyntio tuag at y ystlum yna. Dyna ni. Mae Scratch wastad yn pwyntio tuag at y ystlum. Yn yr un modd, fi'n gallu defnyddio yna gyda y llithro un eiliad i y ystlum. Neu, fi'n gallu gwneud e gyda'r bloc mynd i y ystlum. Os fi'n symud yr ystlum, a clic ar fflag werdd, mae Scratch yn symud yn syth tuag at fe. Wel, dyna diwedd y fideo gyntaf. Ni wedi mynd trwy y 9 bloc gyntaf symudiad o fewn Scratch. Gobeithio oedd pawb wedi ffindio hyn yn diddorol ac yn defnyddiol, a byddai'n gweld chi yn y fideo nesaf. Diolch pawb.